Góðan daginn framarar, við erum mættir með Daða Guðmundsson, einn leikjasta leikmann Fram frá upphafi, í viðtal, hérna í Framlunum. Daði, fyrsta minningin af Fram, bara, hvar og hvenær, með hverju? Já, fyrsta minningin af Fram er bara þegar ég mætti hérna á mína fyrstu æfingu. Það hefur verið hérna sumarið 1986, þá var ég 5 ára gamall og hérna ég man bara að pabbi skutlaði mér á æfingu og á móti mér tók Magnús Einarsson sem var þjálfari þá og þjálfaði mig síðan næstu líklega 5-6 árin. Og hérna já, það er svona stuttu máli. Voru einhverjir þarna sem þú þekktir síðar mér? Já, það voru fullt af strákum þarna sem ég spilaði síðan með bara upp alla yngri loka og svo upp í meistaralok. Það voru hérna til dæmis þú sjálfur, Bjarni Þór Pétursson og Viðar Guðjónsson og hérna einhverju fleiri, gott að Baldur Knútsson var ekki hérna og fleiri góðu menn. Var þetta malaræfing eða? Nei, það er skemmtilegt að segja fyrir því að æfingin var líklega bara hérna beint undir það sem við sitjum núna. Við sitjum semst hérna í hátíðarsal Fram í íþróttahúsinu og líklega bara beint undir það sem við sitjum núna var svona grasblettur þar sem að þessi æfing fór fram. Hvernig kom það svo til að þú ákvaðst að fara í Fram? Þú ert nú úr Breiðholtinu til dæmis og líka beint við að farið í ÍR? Já, ég hérna bjó bara hinum við götuna við ÍR-völlinn og á sínum tíma þá hérna voru ekki æfingar fyrir svona unga stráka hjá ÍR. Þú þurftir að vera orðin líklega 8-9 ára til þess að bara geta fengið að vera með á æfingum. Þannig að ég og ástæðan fyrir ég fór þá í Fram var svo að frændur mínir 2 spiluðu með Fram. Helgi og Eiríkur Björgvinssynir og hérna þannig að það svona lá eiginlega beint við, maður fylgdi svona alltaf með þeim og alltaf spilaði líka inni að Fram var svona stærsta liðið á þessum tíma. Já. Fóru svona óunum margir strákar hérna úr þínu hverfi, nánasta hverfi í Fram. Var það öll sama sagan af þeim öllum eða? Ég held að það hafi verið svona af flestum sko, menn hérna, já. Höfðu ekki tækifæri til þess að æfa í sínu hverfi í rauninni og fóru annað. Það líka spilaði inni að strætó stoppaði í rauninni beint fyrir utan framheimilið þannig séð og gekk svona hring í Breiðholtinu, þannig að menn svona söfnuðu saman í strætó og hittist þar og fóru saman á æfingar. Já. Þannig að ég er enga að sjá væntanlega eftir þessu í dag. Það var ekki byrjað með Já, ég myndi halda það. Þeir eru hugsanlega kannski fengið öflugri lið fyrr. Þeir eru nú konum með ágætis yngreflokka í dag held ég. En þeir mistu úr nokkuð marga árganga á þessum árum.